Po pierwsze baletnice, po drugie, tak jak widać, pasta pękająca, a po trzecie eksperyment, który bardzo mnie zaskoczył. Po tylu latach pracy z deku mam wrażenie, że gdy sobie coś wyobrażę, jak to ma wyglądać, to na końcu mniej więcej tak wygląda, a w tym wypadku pełne zaskoczenie. Jeżeli nie chce Wam się czekać, to ta niespodzianka będzie dopiero około 3 minuty, no ale od czegoś trzeba zacząć. Pudełko na herbatę 4-komorowe jest znakomite jako pudełeczko właściwie na wszystko. Na przykład na biżuterię, na koraliki albo na tabletki dla babci. Moje przepiękne baletnice pochodzą z zestawu papierów ryżowych. Składa on się z 6 obrazków, no i trzeba do tej pracy wybrać 2. Chciałam, żeby to pudełko było bardzo stare, a obrazek na górze wyglądał jak stare zdjęcie, które ktoś przykleił do wieczka. I żeby dawało taki efekt, to po pierwsze podmalowałam tył obrazka białą farbą akrylową. Maluję na biało, a potem odrywam od powierzchni, bo gdy tego nie zrobicie, to potem jest strasznie ciężko odszarpać taką zaschniętą farbę. Więc maluję, odrywam i kładę gdzieś obok do wyschnięcia. To zdjęcie jest za ładne, jest za nowe, więc muszę je troszkę wybrudzić. Użyję do tego lazuru, czyli rodzaju bejcu w kolorze brązowym. Na dobry początek wywaliłam plamę, ale takimi rzeczami to ja już się dawno nie przejmuję. Rozrzedziłam lazur wodą i pobrudziłam wszystkie brzegi. Teraz już nie robi się plama, tylko takie fajne, starodawne zabrudzenie czasem. Postarzone obrazki z prawej strony przemalowuję lakierem akrylowym błyszczącym. I teraz po wyschnięciu moje baletnice powinny wyglądać jak stare zdjęcia. Gdzieś w tle obrazków z baletnicami czasami widać takie stare ręczne pismo. Pomyślałam, że obkleję pudełko w podobny sposób, w podobnym klimacie. Nie muszę obkleić całego, wystarczy tylko trochę, ponieważ większość pudełka i tak będzie zamalowana pastą pękającą. Po przyklejeniu okazało się, że ten papier ryżowy nie do końca pasuje do moich obrazków z baletnicami. Kolory na obrazkach są takie delikatniejsze, pastelowe, a ten papier troszkę za bardzo mi się wybijał. W głowie miałam 2 pomysły. Po pierwsze, żeby rozrzedzić białą farbę akrylową i wszystko tą taką rozwodnioną bielą elegancko zamazać, żeby ten kolor był dużo delikatniejszy. Natomiast drugi pomysł wydał mi się po prostu genialny. Potrzebne są 2 dolne, niepotrzebne warstwy serwetki papierowej. Wiecie, te 2 warstwy, które zawsze wyrzucamy albo ewentualnie używamy do czyszczenia pędzli. Przykleję i te białe serwetki rozbielą mi te papiery. Zobaczcie, jak to fantastycznie wygląda. To świetnie wyglądało, dopóki nie wyschło. Bo gdy wyschło, to ta biała serwetka po prostu znikła, jakbym jej tam nigdy nie przyklejała. No dobra, rozjaśnianie nie wyszło i zupełnie mi się odechciało rozjaśniać tą powierzchnię. Pomyślałam, że przyciemnię. Kobieta zmienną jest i nikt mi nie będzie mówił, jak mam żyć. A tym bardziej nie będzie mi mówił, jak sobie sama mogę popsuć moje ukochane deku. Jest ryzyko, jest zabawa. Wzięłam troszkę farby akrylowej, która pasowała do moich obrazków i zaczęłam wcierać w ten papier ryżowy. Nie wiem, jak to u Was wygląda, ale u mnie taki proces artystyczny to może trwać prawie godzinami. Więc najpierw powcierałam niebieski. I doszłam do wniosku, gdy to wszystko wyschło, że ten niebieski nie do końca mi pasuje, bo na obrazkach jest bardziej fioletowy niż granatowy. Niebieskim, który mi został, przemalowałam środek, no i wzięłam się do przemalowywania wszystkiego na kolor fioletowy. Czy to mi przeszkadza? Ależ skąd? Ja bardzo lubię takie kombinowanie. I jestem do tego przyzwyczajona, że po wyschnięciu farby okazuje się, że ona jednak troszkę inaczej wygląda. Na mokro jakoś, a na sucho zupełnie inaczej. No i trzeba to wszystko przemalowywać jeszcze raz. Więc z mojego punktu widzenia nie ma problemu. Malować lubię. Pudełko wyschło, doszłam do wniosku, że lepiej nie będzie, więc teraz wystarczy nałożyć pastę pękającą. No i ta pasta ma wiele zalet oraz jedną wadę. Zawsze pięknie pęka, wygląda fantastycznie, postarza każdą pracę, możemy ją przemalować. Świetnie na niej siada lazur. A gdzie minusy? No jedynym minusem jest cena, ale mówiąc szczerze, ona jest bardzo, bardzo wydajna, bo zawsze kładziemy ją cieniutko i wydaje mi się, że tym opakowaniem mogłabym obskoczyć chyba z 10 takich pudełek.
Przy tej paście nie ma żadnej roboty, po prostu nakładamy, zostawiamy do wyschnięcia i ona sobie sama pęka. Sprawdzone i na pewno tak jest, ale ja bardzo często chcę, żeby te spękania były mocne albo bardzo mocne, więc zostawiam ją na godzinę, a potem to wszystko bardzo mocno suszę suszarką. Po pierwsze, szybciej jest suche, a po drugie, spękania są mocniejsze. Na wierzchu planowany był ten obrazek, ale gdy wszystko już jest gotowe, wydaje mi się, że te niebieskie baletnice pasują lepiej. Pudełko wyszło bardzo kolorowe, więc żeby obrazek nie zginął mi w całości, to jeszcze troszkę brudzę brzegi, żeby go troszkę wydobyć z tła, wydobyć z tej pasty pękającej. Wszystko gotowe, lepiej to już na pewno nie będzie, więc pora, żeby to wszystko zlepić do kupy. Gdy robię różne ozdoby z deku, to nigdy nie zakładam, że one mają wystarczyć na 100 lat, więc z przyjemnością dodaję różne elementy paspanteryjne. One mi zupełnie nie przeszkadzają, a jak kiedyś się zabrudzą, to po prostu wyrzucę i zrobię coś nowego, jeszcze piękniejszego. Ale rozumiem, że wielu z Was takich dodatków nie akceptuje, więc nie musicie dodawać. I ostatecznie moje stare pudełko z baletnicami prezentuje się tak. Jak zwykle listę wszystkich produktów, których używałam w filmie, znajdziecie w opisie wideo. A wszystkich deku zakręconych zapraszam na naszą fantastyczną grupę na Facebooku. Nazywa się Inspirello i Przyjaciele. Kogo tam znajdziecie? Oczywiście same osoby, które są mega zakręcone w deku i chwalą się swoimi pięknymi pracami, którymi inspirują Was, mnie i siebie nawzajem. Do zobaczenia!